Ne inut arloso aphan nening dopik tiko, Durga Puja ahut Joner Karbi Youth Festival along kapajui ponji pu ne lam nangkroikre tiko, lasi nang along pine ason abang mesen idea do ma laso arloso kepakroi aphan ko nangthan ko. बोरने से सब कुछ होगा, बस तू बोर तो सही। Ne ke guget chitin kok le korok rak nang kopi ma nangkarju ne nangthan thek la bi pu he. Kosela nang niji puli ma ko nang pilo la anse alam nangkarju amel nang guger kali ma kalang ma ajat alam nangphula nang elu nang along mesen idea do pote lale nangthan he. Lake, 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 lapu liji tiko korok rak nang ke lama sap so ber alam nang ning chipathi phan ri rong lo kai matala nang ning chipathi ber korok rak mu ne ta ne pachelai chot ma tiko ne along mesen idea dolo ne nangthan pu he nang ning thi tore ri tiko korok rak nang jirpo lo ne ta ho. Nang along do pu he ko, buklu nang along mesen idea do pu he ko, to, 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 ko, nangthan serang ko, nangthan serang ko, kachuang tung ong lo ne ke. Nang jonthi bongbong, nang raje lokbong, nang chusang chak thom, bonta nang ke ne ong asopi. Nangphan lunlun tha bole ne nang ketoi kali, kopi ma nang along mesen idea do, lale nangthan he, kopi nang lunlun are lang ke, ne kachuang tung ong lo, kopilo mesen idea, lale nangthan tiko buklu yo. Control, rora, control, control, angton pen ne kopi ma nangthan, lale ajuding o, nang ne lam nangajudun ding o, ne kopi ma nangthan, lale ajudoi. Ting, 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 beng, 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 ting, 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 beng, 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 ting, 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 ting. ए भगवान, उठा रे ले मेरे को। Ne pusi kehingno thui ko buklu nangphan laso alam nangchorju thu bin lo ko mo pen. Ko ajuje te ajuje pu dang ko nangthan nok ne lo na. Ne lam ne karju se leke kedam lo ko. Nang ve dore no, ne nangthan nok ne lo, ne along mesen idea do bos tame ne nangthan thelo ko kedam lo. Oi, ko buklu, la, sorry tiko, pisi nang nephan inut veleng tekang ko, mari ko, sorry tiko buklu, sorry, sorry, sorry. Nang kopi ma ningje ne nang aju be ko, vang serau tiko ho, nang along kopi ma mesen idea do lale nangthan ko, vang tiko, sorry, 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 sorry. Ajat ta nang pupelo, nang kopi ma nang lam ningje ne nang ajudun ding tiko, vang ho. Nang inut nang ning kedo arloso aphan Joner Karbi Youth Festival along kapajui ponji amat nang lam nangkroikredet pu hako. To, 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 arju pame non de laso alam ne nangthan pir pong ton pen. First of all, nang along KTM bike dolo ma konte rora? No bro, no KTM, no iPhone, only I have Nokia keypad phone. Chiplang nok ne lo korok rang te laso idea abang itum cancel lo. Nang nang ning kedo arloso aphan Joner Karbi Youth Festival along kepajui ponji pu. Nang ne lo ko lake nang ning nangpok ta mathang ne lo athe nang along KTM bike ta ave, iPhone ta ave, laso ke arloso te nangjuidun nok ne lo ko, lasi laso aprogram abang cancel det nang ko. Eh, cancel det nang pu hako. Sita nening dopik tiko laso arloso aphan ko buklu. Nening dopik tiko, nening matha ateng ne ke Joner Karbi Youth Festival ke pini pekok pachi-ilet po kijui ponji ihi ihi pu ya lo tiko bang nangpalang phroi pulo nening matha ke. Koson ko cancel det pulote ne ke. Ingko hiri kamane te la-an det alam nang ningje pen ne along isen mesen idea dolo laso alam nang ajuthu pame ne hente. Nang asap ta kematha chipasung re nang ne lo tiko rora Durga Puja mate Joner Karbi Youth Festival ahut ke Karbipi atum ke pini pekok si chingthang lepo arje mepikpikji ke ho anuttin ta lasi ne along KTM bike dolo itum jirpo banghini dun nang ko Dolamara Karbi Joner Festival adim along pale dun nang ko. Anke pilo ma ko. Pilo ma pulo tangte itum banghini ta Karbi apindeng sumpon chingthang pon lep nang peseleng tangho Karbi achoi tangho poho phung pon lep mang ko vojaro angni som pon lep mang ko ai ko itum banghini aphan ke Karbipi hala pini pekok chingthang lep chingthang lep arje me lep me lep atum ta aning nangdok-ik atpo ko lathu ke itum athe lo netum along KTM bike ta dokok pu mati ko ne along dolo mati ko pon plu nang la KTM bike. Nang ningje lam ke ahok ke ahok lo ko buklu ne sitame nang chedon dolo bon sitame ko non malom itum Karbi Anglong arlo ke thang kedong pu chethang plu mati ko lasi Joner Karbi Youth Festival along ta nangdun bang ave det non ko dun nak pu bo itum ta. Hai korok nang ta matha ta bare na itum Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi along ma ke ajat kesung le do pusitame Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi along ma ke anuttin a-Karbi sitame pale dunveklo arong aje chipi dunveklo aning cheparong dunveklo lake ahok alam lo. Kalang kalang lo tiko buklu itum Karbi akhei ason thot ajutang jubat keme ke nahok akhei along sitame long athai avelo itum Karbi ason thot jutang keme ke labang ke ne ta ning chethepik mate ning charongpik ning chingsampik ne methang Karbi pu kachipu long ajoine. Bon sitame ko buklu ne son alam kaningje kangtung abang lapu henlo Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang an okorjang are somar atum abang ke achor dorepo itum abang ke dun nak pulo tangte ai ko labang ke ne ke nening oipik anji ko buklu. Ba, korok rak nang nangning hingnopik pu he ko nang la-an nangning kaheno pu ne non si nang kachini lang korok rak nangphan. Methang Karbi Joner Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along kepaledun mate kelangdun ining cheparongdun arong aje kachipidun abang ke methang nening dok arloso dovek nangji pupe mati korok rak ining dok arloso avedet pusitame Joner Karbi Youth Festival mate methang Karbi Riso Nimso Rong Aje along abang ke dunvek nangpo anuttin a-Karbi sitame aning dok arloso do ave labang ke kaprek alam lo sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje along abang ke dunsi ining cheparongdun nangpo alon chipidun nangpo methang jutang jubat kepachanji aphan abang ke anuttin sitame pachetongdun nangpo lasi Karbi puji mati ko nang ta Karbi mati ko ante kopi pulo nang la Joner Karbi Youth Festival along kedunji ke nangning dok arloso dovek nangji mate arloso pen chiri longchom nangji labang ke chokchelo anuttin a-Karbi sitame labang ke kematha chikirla nangpo nangdet kalilo korok rak. Karbi Joner Karbi Youth Festival mate Riso Nimso Rong Aje along abang ke itum ining dok arloso pen ne dunvek nangji pupe mati ko. Ente ne det kali mati ko, bang bang atum kachipupu mati ko ha, aning dok arloso aphan. Joner Karbi Youth Festival ke jui rap pen nangde, dun rap pen nangde, itum banghini ke lapuson si kachipupu mati ko. Lasi ne ta nening arlo ke matha lam lo labang ke, nening arlo ke matha lam lo. Kalang ke kalang lo ti ko, rok ra ining kachedok arloso do ave labang ke kaprek alam lo bonsitame anuttin a-Karbi pusitame Joner Karbi Youth Festival along abang ke pale dunvek nangpo. Karbi riso nimso rong aje alir acham kapalang meji aphan anuttin a-Karbi sitame cheto dun nangpo lapente Joner Karbi Youth Festival along dunsi haladak kangri kangkrang abang ke pavedet nangpo lapente meheno akam abang ke chomatha dundedet nangpo. Lalo pulo tangte itum riso nimso Karbi rong aje abang ke alon dopikpo. Lapente dothulang, penang an ariso ejang atum abang ke aning chedok arloso mate aning chedok apinso jongsi dun rapet longle pulo tangte halatum abang ke Joner Karbi Youth Festival ke dundedetpo, ha Durga Puja si langdun rong titi, haladak si apor padam rong titi, labang ke chokchelo. Athe Karbi pulo tangte nangli sitame ma anuttin sitame Joner Karbi Youth Festival along abang ke pale dunvek nangpo, haladak alir acham pi dunvek nangpo, Durga Puja dunri pu aphan kali, nanglitum dun nangpo haladak sitame nanglitum arnam chardom dun nangpo lapente nanglitum kedun thu nangji abang ke Joner Karbi Youth Festival, hala abang ke methang Karbi jutang jubat kapachanji aphan si kebilo. Lasi anuttin a-Karbi sitame pale dunvek nangpo, aning chedok arloso do ave, aning chedok apinso do ave, labang ke kaprek alam lo. Nanglitum nangjirpo chirpi pen sitame dun me. Lasi nanglitum anuttin a-Karbi sitame non adihu Joner Karbi Youth Festival along abang ke anuttin ta pale dunvek nangpo lapente non adihu Joner Karbi Youth Festival abang ke alon dopik nangpo lapente mesen pensi labangso a-festival abang ke chunponvekpo. Wah, Buklui, wah, wah, I'm proud to be Karbi tribes and I'm proud to myself because I'm a Karbi tribes. Non adihu Joner Karbi Youth Festival abang ke itum sitame ko Buklui, Karbi apindeng sumpot chingthang ponlep, poho phung pame vujaro angni sek ponlep, lale dun nangkok, alon pipik nangkok dei Buklui. Dalo ko rok rak nang ningje ke Karbi apindeng sumpot chingthang ponlep si non adihu Joner Karbi Youth Festival along kedunji pu. Nang along ante Karbi apindeng sumpot do pu he ko. Oh, ko Buklui kateng ne lo ko, labang ke bonsitame ne mathathe ko Buklui, asap ta mathathe. Durga Puja aphan pu mesen mesen aperi kachinam non adihu ne suri phok kepangja. Laphan mate non amat ne Diphu dampo, Karbi apindeng sumpot mesen mesen ko-an ma ke-en sitame ne pikang daji vanvekji. Non adihu Joner Karbi Youth Festival abang ke methang Karbi pindeng sumpot si chingthang ponvekji lapente pale dunvekji. Oh, good boy. Mesen ko rok rak nang matha abang ke nang det kalilo, ne sitame Karbi pindeng sumpot ave, dak ko Diphu damnang, non amat Diphu damnang banghini, ne along ke KTM bike dolo. Bike pen banghini Diphu damnang, Karbi pindeng sumpot chenam nang, dak ko kedam. Kardom kadokave Karbi solangdo arat do-an aphan sitame nanglitum Karbi mate Joner Karbi Youth Festival dunde aphrang neli nanglitum aphan isi important alam nangthanji do, lasi nanglitum labangso alam abang ke nanglitum ning chibi-ik vertu. Ilitum anuttin ta Karbi lapente non Karbi riso nimso rong aje mate Joner Karbi Youth Festival along kapale dunji aphan sitame ining hangpikpik. Lasi nanglitum Karbi riso nimso rong aje along pale dunde aphrang neli nanglitum aphan eson important alam nangkethanji abang ke lapu henlo. Non malom itum Karbi Anglong arlo phang kedong pu hur chodunlo lapente phang kedong pu anuttin sitame kaphere do lapente phang kedong atum non asonson apor keme ahut abang ke ilitum Joner Karbi Youth Festival mate Karbi riso nimso rong aje along sitame do tahai, lasi nanglitum Karbi riso nimso rong aje along kedun sitame chere chot si keme lapente tovar kedam kevang sitame nanglitum monit ke-ong mate penang an bangphli bangpho lapuson kedam si kemeji. Lasi nanglitum aphan neli nangkapachiniji alam abang ke lahenlo. Lapente don marli atum, neli sitame nanglitum aphan eson sonni mate thihek pen nanglitum aphan kapachiniji alamthe do. Pini pen abang ke itum Karbi riso nimso rong aje mate Joner Karbi Youth Festival abang ke kecheng-ikpo. Lasi neli nanglitum aphan mate especially la riso ejang atum aphan si kethan kapachini kangtung. Nanglitum Joner Karbi Youth Festival along dunji pulo tangte nanglitum Karbi apindeng sumpot chingthang pon pame lale dunnon. Kopi apot ma pulo tangte methang jutang mate Karbi riso nimso rong aje ilitum Karbi pindeng sumpot jongsi chingthang pon pen dunlo pulo tangte methang riso nimso Karbi rong aje sitame alon dopikpo lapente kelang ning chingsampikpo. Neli labangso alam kaningje pen penang an ariso ejang atum abang ke neliphan akechokche mate akeheno nangmatha tahai. Kopi apot ma pulo tangte Karbi riso nimso rong aje along Karbi apindeng sumpot jongsi chingthang ponpe pute dunlongle ma lapu abang sitame nangmathadet tahai. Bonsitame nanglitum kaprek kaprek apindeng sumpot sitame chingthang pon tahai po. Bonsitame neli kipuji pu abang ke lapu henlo, ilitum methang Joner Karbi Youth Festival mate Karbi riso nimso rong aje along methang Karbi pindeng sumpot jongsi chingthang pon pen dunlo pulo tangte ilitum aphan kaprek akhei atum nangkelang dun sitame prekpikpo lapente methang Karbi hijan kachelang sitame ning chingsampikpo, alon dopikpo lapente Karbi riso nimso rong aje pu abang ke penang an chethangpo. Karbi atum abang ke anuttin sitame methang Karbi pindeng sumpot si kachethang kachingthang aise pu abang ke chethang-opo. Lasi don marli atum, neli nanglitum aphan choningrilo je non adihu Joner Karbi Youth Festival along abang ke nanglitum sitame Karbi apindeng sumpot chingthang pon pensi Joner Karbi Youth Festival along pale dun pen alir acham pidunpo, penang an ning cheparong dunpo pusi neli ning chethelo nanglitum aphan. Lapente don marli atum, nanglitum aphan neli puthot choningri thulo, nanglitum asomar detsi hem pen kebar mate Junior Karbi Youth Festival kelangdunji pulo tangte nanglitum labangke padun long-ik det dri. Athe non ason son apor ke phang kedong puta chethangpik, lasi osomar det abangke padun-ik nangne, nanglitum arleng kethe mate akethe atum pon pensi pajuidun non, palangdun-ik non. Lasi osomar det abangke padun-ik ri. Athe non son son apor ahut abangke phang kedong pupu atum sitame chirok tok pensi doji mate nahok sitame alanglitum dovekji, labangke ilitum ning matha mek-et nangji. To tangte don marli atum, pining mate Junior Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ning kangsam akardom kadokave akorte ingjir Karbi solangdo arat aphan sitame neli ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. To tangte don marli atum, pini mate labangso a-video abangke lapu-an pensi ington pon-ik kok, lasi don marli atum nanglitum aphan neli sitame ning chethelo, pining mate Junior Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke alir acham pidun-ikpo lapente penang an ning cheparongdunpo pusi ning thelo. To tangte don marli atum, lapu-an pensi ington pon-ik kokpo dei ho, kardom Karbi Anglong.